Vinaka, noda kakana vakayalo ena siga vinaka nikua, sa kune sara tu mai na Maciu wase 28. Maciu wase 28, tekivu ga na noda wiliwili mai na imatai ni tikina. Yacova ni sa wili oti na ikatini ni tikina. Maciu wase 28, mai na imatai ni tikina, yacova ni sa wili oti na ikatini ni tikina. Ke sa kune, na noqu itavi me wilika na nona vosa. Ia ni sa oti na siga ni vakacecegu, a sa kida na matai ni siga ni wiki, sa qai lako mai ko Meri na yalewa ni Makitala, kei na Meri kadua, me rau raica na bulubulu. Ka raica, sa tavuki oti vakalevu na vanua, ni sa dua na agilosi ni Turaga sa lako sobu mai lomalagi, a sa lako mai ka vaqiqica tani na vatu a sa tiko e delana. A sa vakanaliva na matana, a sa vulavula na nona isulu me vaka na uca vulavula. A ra sa sautaninini na sotia era sa vakatawa ni ra sa rerevaka, a ra sa yaco me vakataki ira sa mate. A sa qai vosa na agilosi ka kaya vei rau na yalewa, drau kakua ni rere, ni kau sa kila drau sa vakasaqarai Jisu, ko koya ka lauvako ki na kauveilatai. Sa sega eke ko koya, sa tu cake tale me vaka na nona vosa. Drau lako mai, o drau raica na yasana ka koto kina na Turaga. Ia drau lako kusarawa ka tukuna vei ira na nona tisaipeli ni sa tu cake tale mai na mate ko koya. Ka kila sa liutaki kemudou ki Kalili, dou na raici koya kina. Kila au sa tukuna vei kemudrau. A rau sa lako kusarawa mai na ibulubulu, ni rau sa rere ka reki vakalevu. A rau sa cici me tukuna vei ira na nona tisaipeli, ka raica sa tavaki rau ko Jisu ka kaya, sa loloma. E rau sa qai toro vua ka taura na yavana ka vakarokoroko vua. Sa qai kaya vei rau ko Jisu, drau kakua ni rere, drau laki tukuna vei ira na wekaqu me ra lako ki Kalili, era na raici au mai kea. Emeni. A sa bula na Kalou, a sa bula vakatalega kina na nona vosa. Kerea meda qai raica vata na 290 ni sere. 290 ni sere, sere ni vakavinavinaka, vakavinavinakataki na vosa ni Kalou sa rogo vei keda na siga nikua. Kerea meda na qai tu cake, meda qai laga vakadomo levu na sere ni vakavinavinaka na siga nikua. Vinaka vakalevu na sere. Sa gole vua na Kalou ena masu. Mo ni sa na neimami Kalou, ni vosa tale vei keimami ena siga levu edaidai. Keimami sa vakarorogo vei kemuni. Keimami sa vakabauta ni o lomalagi e qara tiko na matana vei keimami ena siga levu edaidai. Masu, ni ceguva mada na nomuni vosa ena talai me vakayaco bula ki na veiyalo kece ga ena siga levu nikua. Sa cavuti na masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Rauti au ga na noqu Jisu baleta ni sa tu cake tale mai na mate. Ena gauna eda donumaka oqo sa vaka e madra tu vei keda na italanoa ni tu cake tale mai na mate. Vaka e sa dua na itukutuku so vei ira sa votivoti, so era sa sega ni kauwai, so it's a waste of time to hear the resurrection story. Sa vakaoti gauna tu vei keda ya. Ia na gauna e yaco kina oqo, koya na kena siga dina, e yavavala o Jerusalemi, matanitu o Roma, tamata kece ga era kurabui, era kidacalataka ni ra rogoca e dua e tu cake mai na mate. Au nuitaka au via vakadabeci iko ena italanoa ena gauna sara ga ya. Mo dabe mada ena siga oya. Mo qai kila na veiciciyaki levu e caka. Ratou na tisaipeli eratou sogobutu tu ena nodratou vale, na vale eratou sogobutu tu kina, ni ratou rere. Ratou na marama eratou sau vakamataka lailai. Ra lako vakamataka lailai me ra lai rai vei na ibulubulu. Ratou a lai buluti Jisu. Ni sa yakavi na vanua, sa siga ni vakacecegu, sa tabu ya vei ira na Jiu. Ratou sa mai lesu mai. Ratou sa mai vakarautaka yani na ka ni lumu me lai lumu tale kina na yago i Jisu. Me ratou qai lako ena kida ni mataka nikua. Me ratou qai lako tale me ratou lai lumuta na yago i Jisu. Na ilakolako yani, ratou qai lako yani. Sa vola tiko qo Maciu, ratou kece na kosipeli ratou vola. Ratou Marika e vola o koya, ratou veitalanoa tiko yani, o cei na vaqiqica na vatu? Ratou qai lako yani sa qiqi tu. A tu tani tu na vatu mai na bati ni bulubulu. Meri qai lako yani, vola o Joni, o Meri qai lako yani, sa tadola oti tu na ibulubulu. Koya e Joni e kaya, na marama oqo sa qai tagi o koya, qai raica o koya e dua na agilosi i uluna, vanua e davo koto kina, dua i yavana. Rau sa qai taro mai na agilosi, o iko lako i vei? O yau mai vakaraica na noqu Turaga. Sega, o koya sa tu cake tale. Lako ga, lai tukuna vei ira ni sa tu cake o Jisu. Oti a curu mai tuba na ibulubulu, mai tagi tiko o koya, isa, i vei beka noqu Turaga? Sa basika sara mai o Jisu. Kaci sara mai, Meri. Cavuta sara na yaca i Meri, Meri. Qai rai yani o koya, nanuma o koya ni o koya ga na caretaker i kea. Vaqo o Jisu. Vaqo o Meri. Isa, kemuni, Au kerekere, yalovinaka. Kevaka o kila na vanua e kau kina na yago i koya noqu turaga, au kerekere, tukuna mai vei au, meu lako, meu lai kauti koya mai, meu lai vakotori koya vakavinaka. Raica na marama oqo. A qai vaqo o Jisu, a Meri. O yau ga qo o Jisu. Qai vaqo, isa, Raponai, vakavuvuli, teacher. Tukuna o Jisu, kua ni tarai au. Au se bera lako vei tamaqu. Au lesu tale mai. Dua na mate. Dua na mate. Biuta mada, biuta tani mada ni Kalou. Biuta tani mada ni Kalou. O Jisu a mate sara ga me vaka ga o sa raica oti e dua na mate ga qo. Raica ga ni lako yani sa mate. Koya sara ga. E sega ni bula, e sega ni bula. E mate o koya, koya e mate. Ke sega ni mate, ena dua na itukutuku lasu ena tukuni tiko. Na gauna sa mai kerekere kina o Josefa. Kemuni saka na tui, kemuni Pailato, au kerekere saka, au lai kerea saka na yago i Jisu. Qai vaqo na itukutuku. Kemudou na sotia, dou lako mo dou raica, dou lai raica. Baleta me kua ni kau tani mai ni sa bula tiko. Dou lako mo dou raica na sotia, dou lako raica. Ia o ratou na sotia o ratou veivakamatei tiko, sa lutu tiko mai na karoba ni yakavi ni Vakaraubuka, sa dau tabu na gauna ya. Ka ratou cakava oqo, sa musu na qurulasawa nei koya sa na matau. Musu qurulasawa i ra, me ra drodro vakatotolo na dra me mate. O ratou lako i sana mawi, musu tale ga na nona qurulasawa me lako vakatotolo na dra, me ra ni mate vakatotolo. Baleta na mate e mate na ibulubulu na kauveilatai, dau tara tu e vica na siga me qai mate e dua. E kainaki ni ratou qai lako mai o ratou qo me ratou mai musuka na qurulasawa nei Jisu me vakatotolo na dra me drodro. Ratou qai yaco mai, sa mate o Jisu. Qai sega ni mani musu na qurulasawa ni yavana. Tukuna na daunisame, ena sega ni kamusu e dua na suina. Tukuna na daunisame sa tukuna tiko mai ya. Mani sega ni musu. Ratou qai cici tale na sotia oqo. Kemuni saka na tui, sa mate saka o koya. Oi, sa vinaka Jo. Sa rawa ni o lai kauta na yagona. Jisu a mate dina. Ni ko vakananuma na irairai ya, mo qai vakasamataka e dua e mai tu cake mai na ibulubulu, sa tukutuku veivakurabuitaki. Ena gauna ya, o iko sa mai rogoca tu qo sa 10 vakacaca na yabaki. Vei keda na youths tiko qo, so sa 20, veiyabaki sa tukuni tiko kina. Tu cake tale, tu cake tale, tu cake tale. Sa vaka e madra mai ki na daligada na itukutuku qo. Ia na itukutuku qo ena dau tukuni tiko me yacova ga ni lesu tale mai o koya na vu ni tu cake tale kei na bula. Joni 11:25. E au ga qo na tu cake tale kei na bula. E wawa tu qo na tamata kece ga era bulu tu qo. Ni sa raica na ibulubulu kece tu qo. Lautoka. Koya tu mai na koro. Vanua kece tu kina ibulubulu qori, ni rogoca. Simede tu vakavinaka qori, qori e waraki Jisu tiko ga. Ni o sa raica ga, my Jesus is enough. Raica ga, my Jesus is enough. Raica ga, my Jesus is enough. Baleta o ira kece ya, se o ratu, se o yadi, se o peresitedi, se o prime minister, se tui ni dua na yavusa, eda wawa kece tu ga me lesu mai o koya na vu ni tu cake tale kei na bula. Joni 11:25. Eda wawa kece tiko ga qo. Se bera beka ni mate, e so ena bula tiko ga. Sa lesu mai o koya, koya e kaya vaka tiko, o yau na vu ni tu cake tale kei na bula. Koya sa vakabauti au, kevaka sa mate ena bula ga. Ia kevaka e bula tiko vakabauti au ena sega sara ni mate. Joni 11:25, 26. Koya na itukutuku ya au via tukuna tiko ena siga levu nikua, na wekaqu, meu vakadeitaki kemuni na itabagone, mo ni kila, mo ni vakadeitaka ni o Jisu e tu cake dina. Na itukutuku, the resurrection of Jesus changes the history of the whole world. Veisautaka vakadua na itukuni ni vuravura oqo na tu cake tale nei Jisu. Turning point of history. Na tu cake tale nei Jisu. Veisautaka vakadua na italanoa. Me sa rawa ni solia vei keda na inuinui, na kaukauwa, na qaqa, meda toso tiko kina na lotu vaKarisito. It's a source of hope, courage, and mission to the whole world. Koya na tu cake tale mai na mate. E toso tiko oqo na lotu vaKarisito ena vuku ni tukutuku oqo. Tukuna kina o Paula, Filipai wase 3 tikina 10, o keirau me keirau kune vata kaya kei Jisu Karisito ena nona tucake tale mai na mate. Keda na lotu vaKarisito, qo ga na ka eda duatani kina mai vei ira na lotu kece ga. Muslims, Hindus, Shintoism, Buddhism, veimatalotu kece ga e tu qo, na ka eda duidui kina qo. Na noda iVakabula o koya e tucake tale. Muhammad sa mate, sa mate tu ga qo. Rama, mate, sa mate tu ga qo. Gautama na Buddhist, sa mate, sa mate tu ga qo. Shinto na Shintoism, mate o koya, sa davo koto ga qo. Tukuna tu na tisaipeli, siga ni Penitiko, meu tukuni Jisu mada vei kemuni, sa vunau tiko o Pita. Dou kila tiko na nomudou qase o Tevita, nona mate sa davo koto ga qo ena ibulubulu. Koya ga na Jisu qo, koya sa tucake tale mai na mate. Vakasausau mada i kea. He's the only religion founder who rose from the dead, and that is Jesus Christ. Koya duadua ga. Koya na founder ni lotu e tucake tale mai na mate. O ira kece na founders era tu qo, veimatalotu lelevu qo, sega ni dua e tucake tale mai na mate. Jisu Karisito ga. That's why my Jesus is enough. Kemuni na itabagone, Jisu vakadruka na batigaga ni bulubulu. Matai ni Korinica 15:55. O iko mate, e vei nomu batigaga? Bulubulu, e vei nomu gumatua? Vakadruka o koya na mate kei bulubulu. Kua ni o lomaleqa ke sa mate o Ta. Kua ni lomaleqa ke sa mate o Na. Lotu vakavinaka, drau na sota tale ena dua na siga ni mataka. Emeni. Rogoca sara ya. Kua ni o tagi vakalevu. Kua ni o rarawa. Baleta noda inuinui, noda vu ni dei tu ena gauna oqo o keda. Ke dua na wekada e biuti keda, ke biuti iko nomu boyfriend se girlfriend me sa liu yani, kua ni lomaleqataki koya. Drau na sota tale ena dua na siga mai mataka. Dua na mataka vou ena kida tale mai. Koya ga na tucake tale. Au via vunautaka tiko nikua oqo. Koya era rogoca ni siga oya, ena yaco ena dua tale siga mai muri. Matai, sa bula tale ko Jisu. Vakayagataka na vosa bula tale. Baleta ni a mate o koya qai bula tale. Mate o koya qai bula tale. Ya noqu inuinui au bolea kina, kevaka mani mate nikua, meu mate ena vuku i Karisito, baleta au na bula tale ena dua na siga. E sega ni solia vuniwai. Na bula ya e sega ni rawata o vuniwai. E dua sa qai qiri wale ga mai vei au oqo ni keirau vakarau lako tiko mai. Lai lesu mai Idia. Lesu mai Idia. Curu na private hospital mai Suva. Curu i loma. Ka kece qaravi, au tukuna, kua ni leqa, kua ni leqa, kua ni leqa, vakabulai iko nomu vakabauta. Ena vakabulai iko nomu vakabauta. Curu i kea. Sa siga me sele kina e valenibula na private hospital. Siga Vakarauwai, mataka ni Vakarauwai. Talatala, au sa vakarau curu na theatre meu sa na lai sele. Okay, kua ni leqa, au sa na masu yani ke. Keirau masulaki. Qai yakavi, sa tukuna o koya, talatala, kila au sa tu i vei qo? Io, au sa tu i vale. E cava? Sega, ratou ya sa sega ni veisele tale, sa sega ni dua na ka ratou raica. Sa ratou tukuna ga meu sa lako i Idia. Au qai tukuna vua, oi, qori na lako ga vagade. Qori na lako ga vagade. O gade wale ga. Sa qai kele mai na noa, sa qiri mai na mataka nikua, talatala, o iko tukuna vei au niu gade ga. Io, au gade ka dina sara ga. Sega ni dua na ka eratou cakava vei au. Ka kece eratou nanuma me ratou namaka vei au sa sega. Why? Koya na Jisu Karisito au vunautaka tiko oqo, e bula sara tiko ga oqo, e veivakabulai, e veisereki, e veivagalalataki. Koya e tucake mai na mate, rawa ni vakatucaketaka na ka kece ga sa mate e vuravura. Jisu rawa ni cakava vei keda na siga levu nikua. Vei iko, katuba tasogo, gaunisala e sega ni daramaki, e tu kina ka vakalatilati, Jisu e rawa ni cakava ena siga levu nidai. Sa bula tale o Jisu. Koya qai tukuna tiko mai, talatala, au na tukuni yalotaka nikua oqo. Ratou vaqo na vuniwai mai Idia, o ira kena dau qo. E veicalati taucoko na ka keimami nanuma, namaka me keimami raica vei iko, e veicalati taucoko. Veicalati taucoko. Qai tukuna o koya vei au, ena loma ni nodra vosa mai ya, au sa rogoca tu ga nomu vosa, talatala, baleta niu a tukuna mai, au gade wale ga mai Idia. Na wekaqu, se mani vakacava Nanuma tiko, the power of resurrection is greater than any power. Koya noda lesoni tiko qo na Kolosa 2:10. Sa uasivia na veikaukauwa kece ga kei na lewa kece ga. Karisito. Uasivia. Matai, sa bula tale o Jisu. E sega ni vaqiqici tani na vatu, rogoca. Me baleti Jisu me lako mai tuba. Vaqiqici tani wale ga na vatu ya, me rawa ni o iro yani ki loma. Vaqiqici tani wale ga na vatu, me rawa ni o iro yani ki loma ni bulubulu, mo raica ni sa lala na ibulubulu. Na ibulubulu duadua ga kei Jisu sa lala. O ira kece sa wawa tu qo, era na qai vakalala ga na nodra ibulubulu ni sa lako mai koya e lala na nona ibulubulu. Baleta na cava? Ni sa bula tiko ko koya. Sa qai tucake tale mai na mate na Karisito, sa yaco me kedra isevu era sa moce tu. Na imatai ni Korinica wase 11, tikina e 20. Roma 6:9, ni da sa kila ni sa vakaturi cake tale mai na mate na Karisito, ena sega ni mate tale, sa sega tale ni rawai koya ko mate. Sega ni mate tale, ena sega ni rawai koya ko mate. Ya na kena imatai, e bula tale o Jisu. Au kerekere, tukuna vei koya nomu itokani, partner, o Jisu e bula tale. E bula tale. Sega ni ciba, sega ni unconscious, me lausui ga na wai, me kilai yalona tale mai, sega, sega. Koya e mate dina, e mate dina o Jisu, ia sa bula tale. Kena ikarua, na tucake tale veisautaka na rarawa, na tagi, na yaluma, ki na reki, vakacegu kei na marau. Tucake tale mai na mate. Mai na kena itekivu eratou a rarawa, eratou a tagi, eratou lako vakaloloku voli o ratou na ilawalawa nei Jisu. Ia, ena Siga Tabu, na siga ni tucake tale, sa veisau vakadua, sa veisau vakadua. Ena Maciu 28:5 ki na 8 ena noda lesoni. Sa qai vosa na agilosi ka kaya vei rau na yalewa, drau kakua ni rere, niu sa kila drau sa vakasaqarai Jisu. Koya sa lauvau ena kauveilatai. Drau lako sara mai. Na ibulubulu, rau sa rere vakalevu, rau sa reki, rau sa cici lesu vei ira na tisaipeli. Dina ga ni ra tekivu ena tagi kei na yaluma, sa basika mai na reki kei na marau. Kemuni na itabagone, dua beka e lako mai ka voro ni nona bula. Kila na cava? Ke o tiko ena keba qo, kemudou na street dwellers, street kids, dou kila vakavinaka. Kila ni dou lako mai vei Jisu, e veisautaki vakadua nomudou itikotiko ka kece baleti kemudou. Ena laveti kemudou na Kalou, laveti kemuni kece na Kalou. Ena dua na ivakatagedegede au sega ni namaka e rawa ni cakava vei iko na Kalou ena siga levu nikua. Ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate, rawa ni cakava o Jisu vei iko ena siga levu edaidai. Same 35, sa ia na tagi ena bogi, ia sa yaco ena mataka na marau. Bogi ga tagi, mataka lailai marau tale tu. Ya na ka e rawa ni cakava o Jisu ena nomu bula. Tukuna tale vei keda na Joni 16:20, ia na rarawa ni lomamudou ena vuki me reki. Ni na tabagone, kevaka o colata voli e dua na icolacola bibi, Jisu e rawa ni veisautaka qori ena dua wale ga na sekodi lekaleka ki na noda bula. Ia ka sa qai vakaraitaki mai ni sa rairai mai na nodra iVakabula o Jisu Karisito, koya sa vakaotia na mate ka vakavotuya na bula kei na tawa mate ena itukutuku vinaka ni Turaga o Jisu Karisito. Koya e vakavotuya mai, vakavotuya mai na bula tawa mate rawa ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Jisu tucake tale, rawa ni sotava na nomu bula. Koya na inuinui dei, rawa ni sotavi iko ena yakavi, ena siga levu nikua. Cava na ka e tiko e lomamu qori? Koya rawa ni laveti iko tale. Au sa vakadeitaka ni so na itabagone tiko qo. Rogoca, so na itabagone tiko qo. Ena laveti kemuni o Jisu Karisito ena dua tale ivakatagedegede, ni ko ni vakabauta ena tucake tale mai na mate, ni o ni na lesu ke, o ni na lai raica na ka ena cakava na Kalou vei iko cauravou, vei iko goneyalewa, vei iko mo ciqoma ga ena vakabauta ena siga levu edaidai. Ni sa tucake tale o Jisu Karisito, mo cuva, tekiduru, qaravi koya ena siga edaidai. O na ciqoma na nona ka ni veivakalougatataki, na veisereki sa cakava ena kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Resurrection is a personal encounter that changes how you face life. Koya na veisautaka vakadua na draki o na sotavi vuravura kina na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa via wasea tale ga nikua. Lako ka tukuna. Ni o sa vakila ena keba oqo na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, go. Go. Qo e dua na vosa e vakayagataki vakalevu na tucake tale. Go. Lako. Dou lai tukuna. Lako, lai tukuna. Lako, lai tukuna. Ni ko sa rawata i ke, ni ko lesu. Kemudou na lako mai na veiyasa ni koro, lako lai tukuna vei ira era sini mai keba, lai tukuna kina na kaukauwa ni tucake tale. We are messengers of resurrection. Keda oqo meda lai tukuna na tucake tale mai na mate, me vakaturi koya cake, sa malai, sa gogo, sa malumalumu, me rawa ni tucake tale o koya mai na bula sa sotava tiko, me rawa ni rawata kina na bula e rawa vakalevu. Kemudou na neimami itokani, dou rogoca sara. Sega ni dau icavacava na street. Sega. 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 Au a via kauta mai ke e dua na marama. Koya keitou vakayagataka tale tiko ga ena veivakalotutaki. Na marama oqo, e sega ni dua vei kemudou e Viti oqo sa yacova. Koya e vakau sa qai yabaki 13. Australia. Vakau tiko o tamana o tinana. Tukuni vua, va na macawa i keri. Lai va na macawa, yabaki 13. Sa qiri tale mai ni sa va na macawa, tukuna nona ma, forget home. Guilecava e vale, sa tiko yani keri. Sa qai tu i kea o koya. Na vale tu kina qai sa cudruvi. Kila na cava? Vanua e cava kina o koya? Na loma ni street level mai Sydney. Sa qai tu i kea. Na matailalai ni waigaga ni veivakamatenitaki e tu vua. Kila o koya e vakamatalalai. Vakayagataka. King's Cross. Yaco i kea, King's Cross. Tukuna o koya, vaka o sini o se lesu mai King's Cross, o sini yaco i Australia. King's Cross. Tu i kea. Volitaki nona bula, rape-taki vakavica. Bukete e dua na luvena. Sa dau talanoataka o koya. Sa yaco sara ga me sa lai vesu. Sa lai curu valevesu. Mai kea, qai masu kina o koya. Turaga, ke o ni dina, ni ko ni bula, ni yalovinaka, ni kauti au tani mai ke, au sa na solia noqu bula vei kemuni ka qaravi kemuni. Tukuna o koya, au sa qai matai ni noqu masu ya, nona masu ya. Nona matavuvale e sega ni vuvale dau lotu. Nodratou ta e dau qito. Mateni ga, mateni ga, mateni ga. Sega vakadua ni dau kila tu na masu. Ya me matai nona masu, sa tu kina valevesu. Qai tukuna o koya, au kerekere. Ni yalovinaka, ni sereki au ke. Ni sa sereki au ke, au na solia noqu bula vei kemuni. Au na qaravi kemuni. Qai tadola vua na mata ni katuba, ni rogoca na itabagone. Koya ga na Jisu qo. Qai tadola vua na mata ni katuba, lako mai tuba, vakarautaki nona visa, ka kece ya, sa lewe ni vanua tu qo, mai vuli, toso nona vuli, lai ovisa tale ni valeniveivesu. Ovisa tale ni valeniveivesu. Na gone yalewa qo. Ia qo sa cakacaka tiko i Viti. Dua nona gade ga mai Viti. O ratou sa qai kerea o ratou na tabana, o ratou dau qarava tiko na waigaga ni veivakamatenitaki me sa cakacaka vata kei iratou. Au a jiva sara meu kauti koya mai ke. Me mai vosa vei kemuni. Ia keirau sega ni via taratara rawa. Rogoca. A cava e veisautaki koya? A cava e rawai koya me sa lai lesu kina o koya qo? Sa mai vakayagataki koya tu qo na matanitu ena gauna sara ga qo. A cava? Ni sa rogoca na ka e lako curuma. Ka e lako curuma na gone yalewa qo. Dua beka vei kemuni sa tekivu kalawa tiko mai o koya ena ilakolako qo. Ka nanuma, sa o koya sara ga ya. This is life. Sa nanuma tiko qo. Rogoca. Na marama qo, na gone yalewa qo, koya qai lai masu mai kea. Dua na luvena. Waigaga ni veivakamatenitaki na kena veimataqali e tu ya. Ni sa tu ina streets o koya. Sa tu ina gaunisala mai Sydney. Sa tu i kea na veisiga. Kila na cava? Nona masu, Turaga, ni kauti au tani ke, au na solia noqu bula. Me yacova qo, koya na kaukauwa ni Jisu qo. Rawa ni vakayaco ka tale ga vei koya na siga nikua. Emeni. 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 E dua au sa vosa tiko kina qo. E dua au sa vunauci koya sara tiko ga qo. Sa rai vesuki tu beka o iko. Nomu vuvale sa lai biliraki iko. Koya qo, tukuna o koya, after 4 weeks I rang back home. And mom said, "You stay there. You're not coming back." Qai tukuna o koya, imagine a 13-year-old girl. Me qai lai dolava na fridge. Ai, e cava sa dolava kina na fridge qori, lako tani. Ia, me sa cudruvi tiko ai na vale tiko kina. Ka ga sa tiko vua, street. Kemudou na lako mai ena veigaunisala, dou rogoca, e sega ni nomudou icavacava qori. Jisu, rawa ni dolava tale vei kemudou eso na matanikatuba lelevu. Vinaka, ke o sa soli bula vei Jisu ena siga nikua. Au sa tinia na ivunau. Sa tadola vei keda o lomalagi. Sa dua noda inuinui, Jisu Karisito. Vosa e tauca o Jisu qo. Sa loloma vua na marama qo. Qo na marama dau curumi koya tu na tevoro. Sa loloma. Na vosa. Peace. Shalom. Na vosa qo e vica na kena ibalebale. Dua, wealth. Rua, health. Tolu, prosperity. Va, peace. Vakacegu, sautu, vutuniyau, bulabula vinaka, o tamata vakaiyau. Tamata vutuniyau. Ka kece ya. Ena nomu, ena nomu, ena nomu. Ni ko vakabauta na tucake tale mai na mate. Na imatai ni vosa qo. Peace be with you. Ni yaco o koya vei iratou na tisaipeli, tukuna tale ga o koya, shalom, peace be with you. E lako vata tu na vosa oqo kei na vakacegu, reki, marau, sautu, vuavuai, cavuisausau, nomu vakaiyau, nomu bulabula vinaka. E tu kece na vosa ni tucake tale mai na mate. Ciqoma ena siga edaidai nomu bula cavuisausau, nomu breakthrough. Ciqoma nikua, ni ko sa vakabauta na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, o na rawata na ivotavota ya. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku. Mai vakadinadinataka tiko vei ira na dina ni tucake tale mai na mate. Mera kila, sa i koya oqo e tadola kina na ka kece ga i vuravura. Ni sa kaya niu dolava, sega ni dua e sogota. Dua na gone yalewa e tiko, vakila tu na kavoro ni bula, na tasogo. Sa tatao e vuqa na ka. Sa biliraki tiko beka mai vale. Turaga, ni qai soli vua na inuinui ni tucake tale mai na mate. Dola na mata ni katuba ni bulubulu. Sa cila yani na rarama. Sa kune na bula. Ni vakalougatataka na nomuni vosa sa talai. Vinaka vakalevu ni na sega ni tale wale. Ena vakayacora mada ga na ka e talai kina. Kemuni saka na Kalou, mo ni rokovi, dokai, laveti na yacamuni. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Kerei me dua na sere sa na vakarau na ivakayakavi ni Turaga. Au nuitaka ni sa na matata sara tiko ga. Sega tale ni qai vakamacala. Sa na matata sara tiko ga. Sa na liu tiko ga mai na yasana kece oqo. Me lako mai, kemudou yasana kadua dou lagasere tiko. Sa na qaravi na vakayakavi ni Turaga. Sa na oti, sa na dua na sere ena lagati, da masulaki keda tiko. Sureti tiko na daunivakasala ni mataveitokani sa na liutaki keda tiko ena vakayakavi ni Turaga ena siga levu edaidai, vakaliutaki keitou. Sa dua noda masu. Sa tu e matai keimami na ikanakana ko ni a vakarota ki vei ira na nomuni tisaipeli me ra na dau vakayacora, me vakananumi kina na nomuni a solia na nomuni bula ena vuku i keimami. Ni ceguvi keimami ena nomuni Yalo Tabu, me vakaibalebale vakayalo kina ki vei keimami na ikanakana oqo. Ikanakana keimami na sota kina kei kemuni. Ko ni a dovia kina na yagomuni, ka liviraka kina na nomuni dra, me bokoci ka buluti kina neimami ivalavala ca. Vukei keimami ni keimami vakayagataka na ikanakana, sala keimami rawata kina na nomuni veivakacegui kei na nomuni veivakaukauwataki. Buli vou tale ga kina na neimami bula, ka vakataudeitaka ni ko ni sa veiliutaki ka veituberi ki na neimami bula. Vakadeitaka na bula ni neimami vakabauti kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ena yakavi ka a soli yani kina me vakamatei, a sa taura o koya na madrai, ka vakavinavinaka kina, ka dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou dau kitaka na ka oqo, mo dou vakananumi au kina. Ka vaka tale ga kina na bilo ni sa oti na vakayakavi, sa taura ka kaya, a bilo oqo na veiyalayalati vou ni noqu dra, sa liviraki ena vukumudou, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca. Emeni. Tekiduru. Yago i Jisu sa dovi ena vukumu, ni taura ni kania ka vakasamataka tiko ena yalo vakavinavinaka na nona loloma na iVakabula. Yago i Jisu sa dovi ena vukumu, ni taura ka kania ka vakasamataka tiko ena yalo vakavinavinaka na nona loloma na iVakabula. Dra i Jisu sa liviraki ena vukumu. Ni taura ni gunuva ka vakasamataka tiko ena yalo vakavinavinaka na nona loloma na iVakabula. Na nona liviraka na nona dra ena vukumu, mo vakasavasavataki kina mai nomu ivalavala ca. Dra i Jisu sa liviraki ena vukumu. Da masu. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami itamata lomani. Ko ni sa nanumi keimami ena ikanakana vakayalo. Keimami sa cabe mai kina ki vei kemuni. Ikanakana ni loloma kei na veilomani. Sa ikanakana ni duavata kei na veivakaduavatataki. Vukei keimami, me rawa ki vei keimami, keimami sa rai tiko ga yani kina ki vei kemuni, ni sa tu e matai keimami na itavi. Itavi keimami sa soli bula kina, ni ko ni a solia kina na nomuni bula ena vuku i keimami, ni keimami sa tamata ivalavala ca. Vukei keimami ena duidui ni vanua, ena duidui tale ga ni itavi keimami na veiqaravi kina, me keimami sa vakadeitaka ni ko ni sa tiko vakayalo kei keimami, ko ni na tubera ka liutaka na neimami bula. Me rawa ki vei keimami keimami na vakayacora tiko kina na lomamuni. Maroroi keimami, ka vakadeitaka a bula ni neimami vakabauti kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vinaka, sa na tiko ga i ke na madrai. Sa na gole na italatala. Mai vei na beseni. Mai taura ga na kemu i ke, gunu i kea na beseni. Wawa, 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 mai vei na beseni. Dua ga na beseni, dua ga, dua ga beseni, dua ga, dua ga. Qori. Io, lai tu i kea. Kauta e dua na ka tawa. Kauta e dua na ka tawa. Lai tu i kea. Kauta e dua na ka tawa. Lai tu e sa italatala ya. Tu i kea. Wawa. Ei. Raica sa lala tere au, io, ota mai. Ya. Tere au, ota mai ke. Au tena a tawa solia tale i kea. Sa ni liu. Oi, oi, na waca ina beseni lala, beseni. Kerea e dua na sere, dua na qaqa ni sere, vakarautaki koya na masu. Lagata tiko na sere, vakananuma tiko. Ave Jisu, lako mai ena nomu itutu ni tamata ivalavala ca. Naka, naka. Sa tu qo na yago i Jisu ena nona dra. Ni tu cake, ni sa sureti na lewe ni mataveitokani, mo ni sa gole mai. Tu cake, gole mai. Taura na kemu madrai, taura me bilo, gunu, biuta sara na bilo lala, isa na kadua. Qori na yago i Jisu, qori na dra i Jisu. Taura, kania, gunuva. Jisu a mai mate me baleti keda. Lako ena vakabauta, lako ena vakadinata, ni sa na vakalougatataki mai vua na noda Kalou. Qori na ivakatakarakara ni yago i Jisu a doviraki ena kauveilatai. Lako mai na vakabauta, lako mai na vakadinata, drau sa mai veitokani kei Jisu ena yagona kei na nona dra ena siga levu edaidai. Lako ena vakacegu, lako ena vakabauta, nona veivakalougatataki na Kalou ni sa sobuta na nomu bula ena mataka edaidai. Ciqoma na isolisoli levu ni tucake tale nei Jisu Karisito ena siga levu edaidai. A isoro vua na Kalou na yalo sa ramusu, yalo sa ramusu ka bibivoro, ni sa sega ni beca na Kalou. Lako ena vakabauta ni sa vakalougatataki nomu bula. Kece madua. Vinaka vakalevu. Ni da vakabauta na mate nei Jisu, koya e kauta mai vei keda na bula. E bokoci na noda ivalavala ca. Vakasavasavataki keda na noda bula ca kece ga, butobuto. Jisu ena cakava kece ki na noda bula. Sa mai kana ka gunu ena siga levu edaidai. Tukuna o Jisu, sa wai ni gunu dina na noqu dra, ka kana dina na lewequ. Koya sa kania na lewequ ka gunuva na noqu dra, dua sa rawata na bula tawamudu. Na wekaqu, vakadeitaka na siga levu nikua ni ko sa rawata na bula tawamudu, ni ko sa vakayagataka na yagona kei na nona dra ena siga levu edaidai. Lako ena vakacegu, lako ni ko sa vakalougatataki ena siga levu edaidai. Ciqoma na isolisoli vinaka ni veivakalougatataki ni Kalou ena nomu bula ena siga levu edaidai. Lako mai na vakabauta, lako mai na yalo e vakadinata. Nona veimaroroi na Kalou kei na nona veivakalougatataki ni sa na sobuta na nomu bula ena mataka edaidai. Drau sa veitokani kei na Turaga o Jisu Karisito. Sa sema vou tale nomudrau veiwekani ena mataka edaidai. Baleta ni o sa mai kania na yagona ka gunuva na nona dra. Ena nomu sa vakabauta ni sa i koya oqori na ikakana dina o na kana kina e vuravura oqo. Sa levu na mataqali kakana eda kania. Tukuna o Jisu, e kakana dina na lewequ. Sa levu na wai ni gunu eda gunuva. Tukuna o Jisu, sa wai ni gunu dina na noqu dra. Ena mataka edaidai, ni ko kania, e yalataka o Jisu, ni ko na tiko vata kei koya, o koya e tiko vata kei iko. Koya sa kania na lewequ, gunuva noqu dra, au na tiko vata kei koya, ena tiko vata kei au ko koya. Vakadeitaka na siga levu nikua nomu leqa, nomu tagi, nomu tavutu, nomu tao, nomu tasogo. E rawa duadua ga vei Jisu Karisito me sotavi iko ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu nomuni mai vakaivotavota ena siga levu nikua. Ena ikanakana e vakatura o Jisu. Jisu e vakatura na ikanakana oqori. Tukuna o koya, dou dau kitaka oqo mo dou vakananumi au kina. Na ivakananumi ni siga ni mate, na ivakananumi kei Jisu, eda sa vakayacora tiko ena siga levu nikua. Vakananumi kina na nona tucake tale, meda mai kana vata kece kina ena ikanakana e lewa o Jisu, meda dau vakayacora na tamata lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova, ka maroroi kemuni. Me serauni kemuni na mata i Jiova, ka yalololoma vei kemuni. Vakanamata vei kemuni, ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Siga levu edaidai, sa mai kana, tukuna o Jisu, kakana dina na lewequ, wai ni gunu dina na noqu dra. Koya sa kania na lewequ, gunuva na noqu dra, au na vakaturi koya cake tale ena siga mai muri. Na wekaqu, ni o sa kana edaidai, vakadeitaka ni ko na vakaturi cake tale ena dua na siga mai muri. Ya na isolisoli levu o na rawata na ikanakana ena siga levu edaidai. Na wekaqu, lako mai na vakabauta, lako mai na vakabauta. Jisu ena sereki iko, Jisu ena vagalalataki iko nikua. Baleta o kedaru, ena vakaturi kedaru cake tale o Jisu ena siga mai muri. Qori tale ga na ikakana dina kei na wai ni gunu dina, e sega tale ni dua na ikanakana o na kana kina e vuravura me tautauvata oqo. Tukuna o Jisu, e kakana dina na lewequ, wai ni gunu dina na noqu dra. Koya e kania na lewequ, gunuva na noqu dra, ena bula vata kei au ko koya, ena bula ena vukuqu. Kena ibalebale ni da vakayagataka na ikanakana oqo, vakadeitaka ni ko na bula ena vukuna ena siga levu edaidai. Sa mai kana ka gunu ena siga levu nikua. Lako ena qaqa, lako ena vakacegu. Vakalougatataki kemuni ko Jiova, ka maroroi kemuni ko Jiova. Yalololoma vei kemuni, vakanamata vei kemuni, ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sa sega ni Sega ni ka wale nomu lako mai ena siga nikua. Eda sa vakabulai, eda sa rawata na vakacegu, eda sa rawata na reki, eda na rawata na marau ena siga levu edaidai. Sega ni ka wale nomu mai kana ena siga levu nikua. Na ikanakana ena kauti keda ki na tawamudu ni bula. Kana vata kei Jisu, o koya kania na lewequ, gunuva noqu dra, sa rawata na bula tawamudu. Vinaka vakalevu na yaco mai, mai kana ka gunu ena siga levu edaidai. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou, a solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura. Kakua ni rusa ko ira vakadua era sa vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Qori na yago i Jisu kei na nona dra. Taura kania, taura gunuva, qai vakasamataka na nona yalololoma vei iko ena siga levu edaidai. Sa lomani iko na Kalou, lomani vuravura, lomana nomu bula, mo kakua ni rusa, mo rawata ga na bula e tawamudu. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma ki vei keda, ni sa mate na Karisito me keda isosomi ni da sa tamata ca. Ni na veiwekani, kemuni na itabagone, ni da sa ivalavala ca tiko ga, sa mate o Jisu ena vukuda me bokoci kina na noda ivalavala ca. Mai kana, mai gunu ena siga levu edaidai, ena vakabauta ni sa na bokoci na nomu ivalavala ca ena siga levu edaidai. Na wekaqu, na keda meca levu na ivalavala ca sa rawai oti ena kauveilatai na mate nei Jisu. Siga levu edaidai sa mai kana ka gunu, vakananuma na nona yalololoma vei iko, bokoca na nomu ivalavala ca ena siga levu edaidai, mai mate ena kemu isosomi. Ena siga levu nikua, lako mai na vakabauta, ciqoma. Sa i koya oqo na sala eda vakavinavinakataka kina na nona loloma, meda mai kana ka gunu. E sa mai vakananuma tale ga kina na noda mate. E dau tukuni ni yaca ni kanakana oqo na Eucharist, na koya na noda mai vakavinavinakataka na Kalou. E dau vakatokai tale tiko ga na communion, Holy Communion, na noda mai veitokani kaya kei na Turaga o Jisu Karisito, na nona mate kei na nona tucake tale. E dau tukuni tale ga ni Lord's Supper, na ivakananumi ni lako sivia, eda sa lako siviti mate kina, totogi mate, ni sa isau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu ena vuku i Jisu Karisito na noda Turaga, na Roma wase 6, tikina e 23. Siga levu nikua, kemuni na veiwekani, sa mai kana ka gunu, mo lako ena doudou, lako ena qaqa. Vakalougatataki kemuni ko Jiova ka maroroi kemuni. Serauni kemuni na mata i Jiova, yalololoma vei kemuni. Vakanamata vei kemuni, e solia vei kemuni na nona vakacegu. Siga levu nikua, siga kalougata ki vei keda yadudua, ni da mai veitokani kei Jisu ena mua ni macawa ni Siga ni Mate, eda vakavinavinaka tiko kina ki vua na noda Kalou. Vinaka vakalevu na yaco tiko mai na siga levu edaidai, meda mai kana ka gunu ena ikanakana e vakarautaka ko Jisu. Oqo ga na itukutuku sa solia na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo e tu vua na Luvena. Ko sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. Ko e sega ni tu vua na Luve ni Kalou, sa sega vei koya na bula. Ena imatai ni Joni wase 5, tikina e 11, 12. Ni da tu vata kei Jisu Karisito, eda rawata kina na bula. Ni sa vakabauti koya ena siga levu edaidai, ni da mai kana, eda mai veitokani tiko kei Jisu, nona rarawa ena siga levu edaidai. Na itukutuku vinaka ni o Jisu ga e tu vua na bula. Ni ko sa vakabauti koya, sa rawata na bula ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na mai vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga ena siga levu nikua. Sega tale ni dua na vakani keda ena dua na ikanakana e uasivia na ikanakana oqo. Kanakana kece eda kana kina e vuravura e sega ni solia vei keda na bula tawamudu. Koya ga oqo, tukuna o Jisu, o koya kania na lewequ, gunuva na noqu dra, sa rawata na bula tawamudu. Siga levu nikua ciqoma, vakabauta ni ko sa rawata na bula tawamudu ena siga levu edaidai. Sa oti, Moirea. Sa oti, sa galala. Kemudou sa rawa ni lai lako mai. Sa oti. Sa oti, Moirea. Sa oti koya. Kemudou sa rawa ni lai. Vakalougatataki kemuni ko Jiova, ka maroroi kemuni. Serauni kemuni na mata i Jiova, ka yalololoma vei kemuni. Vakanamata vei kemuni, solia vei kemuni na nona vakacegu. Noqu itokani, ni sa mai kana ka gunu ena ikanakana ena siga levu edaidai. Na ikanakana e vakatura ga o Jisu meda kana vata kina. Eda vakabauta ni tu kina na bula, na bula e rawa vakalevu, tu duadua ga vei Jisu Karisito. Jisu Karisito. Sa lomani vuravura na Kalou, solia na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, me kakua ni rusa o ira vakadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Eda sa mai kana ka gunu ena siga levu edaidai. Ena ikanakana e vakatura ga o Jisu meda dau vakayagataka. E va na promise, e va na promise e tiko i ke. E sega ni tiko mai na McDonald. E sega ni tiko mai na DMC. Ena solia ga vei iko na tubu ni dra kei na mate ni suka. Koya oqo, kua ni dau calata. Lotu Wesele, e tukuna o John Wesele, kena levu ga na kena vinaka. Sa vaka e yawa kalia mai vei keda na gauna oqo. Sa da sega ni dau lakova, eda sa sega ni dau vakalutu meda sega ni kauwaitaka. Ni rogoca sara, e sega ni dua na ikanakana o na kana kina mai na sucu ki na mate, tautauvata kei koya oqo. Baleta o koya oqo, there is four promises. Dua, sa kakana dina na lewequ ka wai ni gunu dina na noqu dra. Fanta, Coke, Sprite, e sega ni juice vinaka qori. Burger, kena veimataqali. Rogoci au, e sega. Tukuna o Jisu, kakana dina na lewequ. E wai ni gunu dina na noqu dra. Rogoca na promise qo. Ko e kania na lewequ ka gunuva na noqu dra, dua, sa rawata na bula tawamudu. Ni ko sa kana i kena vakabauta, o sa rawata sara ga na bula tawamudu. Now, qo, sega ni dau lasu o Jisu. Kena karua, au na tiko vata kei koya, ena tiko vata kei au ko koya. Tukuna o Jisu, dou tu vei au. Dou tu vei au, au na tu vei kemudou. Dou na rawata e levu na ka. E tiko vata kei keda, keda da tiko vata kei koya. Ya na kena karua ni promise. Kena katolu qo. Ena bula ena vukuqu. Ke bale o qai bula tiko ke, sa bula tu ena yaca i Jisu. Yaca i Jisu sa na bula kina. Bale na ka kece o na sa na sotava, sa na Jisu ga. O na raica na blessings, o na raica na cavusausau, na breakthrough, o na sotava kece ga. Baleta na cava? Ni ko sa bula vata kei Jisu. Kena ikava, au na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Tukuna mai e dua na ikanakana o na kana kina i vuravura, e soli vei iko na promise e va qo. Sega vakadua. Lai wilika na Joni wase 6, 57 ka lako sobu. O na lai wilika kina na itukutuku au tukuna tiko yani qo. E va na blessings e tiko i ke. Kemuni na itabagone ni lotu Wesele, ni sa na sega ni dau rogoca na ivakavuvuli qo ena nomuni veivalenilotu. Sa sega tiko ya. Ia au sa vakavulici kemuni yani qo, ni lako, ni kakua ni dau calata. Ni o ni sa rogoca, sa caka na vakayakavi ni Turaga ena Siga Tabu qo, vakarautaki iko mai kana kina. Rogoca tale na blessings, ko sa kania na lewequ, gunuva na noqu dra, sa rawata na bula tawamudu. Au na tiko vata kei koya, na tiko vata kei au ko koya. Ena bula ena vukuqu, kena ikava, au na vakaturi koya cake ena siga mai muri. That glorious day, sa lesu mai na Turaga, o iko na tu cake mo sota kei na nomu Turaga. Me ia vei kemuni na veivakarokorokotaki ena vuku ni nomuni loloma tawayalani, sa vakadinadinataki mai na sakaramede sa vakayacori ena siga levu nikua. Ni yalovinaka, ni vakalougatataka neimami bula, ni vakayagataki keimami me keimami sa idewadewa ni tukutuku vinaka ni tucake tale vei ira neimami itokani. Ni solia vei keimami na kaukauwa me na lesu kina ena mua ni macawa, lesu na qaqa doudou. Keimami sa na lai sotava na bula vuavuai o ni sa yalataka na Kalou vei keimami. Ni vakalougatataka neimami bula ena siga levu nikua, keimami masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Keimami sa vakaaleluya ena siga levu nikua na Kalou. Mami domo levutaka sa tu cake, haleluya. Mami sa vakavinavinaka Turaga. Mai cava e dua na sokalou totoka. Sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Ni vakalougatataka na nodra bula era mai veiqaravi vei keimami na tinai keimami. Tuirara ni vakayakavi ni Turaga. Vakalougatataki iratou ena siga levu nikua. Era suka na vakacegu, ra lesu ni sa vakalougatataki. Na loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu. Vakacegu veitokani ni Kalou na Yalo Tabu sa neimami vata edaidai. Veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni, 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 emeni. Vinaka. Ni rua. Ko na second ni rua, qito tiko na noa, da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na siga levu nikua. Lewe ni mataveitokani. A tiko vata kei keda. Tiko tale tiko ga vata kei keda o koya na dauveitaba. Koya na veitaba tiko na qito kece i Viti qo na Drua. Koya dau, koya na Super Rugby dau lako tiko i Viti. Tiko tale vata kei keda qo, koya dau veitaba tiko ni masu ga. Tiko tale tiko ga vata kei keda qo, raici koya, koya wavoki tiko qo. Koya veitaba tiko ga ena noa na Drua, sa mai tiko tale tiko qo. Ena siga nikua, tiko tale tiko ga vata kei keda o Mone. Ena siga levu edaidai, dabe tiko mai muria. Koya dau taura tu na itaba levu na vei Super Rugby kece e caka i Viti qo. Lako mai ira kai valagi, o koya na kena gone i Viti ke. Da vakavinavinaka ni tiko tale ga vata kei keda nikua. Check. Vinaka. Dou toso mai liu. Ya dua na mic. Ni bula vinaka tale mai na noqu itokani ena mataka ni Siga Lotulevu edaidai. Eda